média. Ha'u agradese oportunidade ida-ne'e mai sede Funsaun Públika nian. Ha'u fó agradesimentu ba Prezidente i ekipa tomak ne'ebé halo aprezentasaun ba ha'u, aprezentasaun ke di'ak, klaru, no hatudu sira-nia mandatu, sira-nia servisu di'ak, ho kualidade, i sistema modernu, ke bele mós ajuda fó garantia ba imparsialidade, integridade, kuandu halo prosesu ezame ba funsionáriu foun tan, Funsaun Públika bazeadu iha lei, iha regras ne'ebé modernu, ho ita-nia adezaun ba ASEAN, ezijénsia boot uitoan, ita moderniza, profisionaliza didi'ak Funsaun Públika. I ha'u haree tinan ida-ne'e laran ne'e, sira be simu todan la'ós fasil. I haree tinan ida-ne'e laran ne'e, kada tinan ita haree iha melloramentu, iha progresu. Maibé númeru funsionáriu sira sei aas, aas demais, sei insustentável. Se ita-nia númeru populasaun, ita-nia PIB, Produtu Internu Brutu, ita-nia orsamentu, ne'e ita la hatete sustentável. I maibé mós atu halo reforma, tenke halo kuidadu, ho prudénsia, ho mós fuan. Entaun, sira be buka la'ós, maibé buka para servisu iha Funsaun Públika, ho ne'ebé la'ós de'it tanba partidarizasaun, maibé tanba ema presiza duni servisu. I sira be tanba buka ida rihun ba rihun, sentidu ada sira iha família, iha oan, ou balun joven, iha família, iha oan, maibé iha nesesidade bázika. Ne'e duni ó labele derrepente halo desizaun ida. Mundu tiha númeru ne'e tenke tun, sai 20 mil, 30 mil. Ha'u la iha kálkulu ba saida, númeru hira maka Timor-Leste presiza duni. Ita-nia populasaun, ita-nia ekonomia, ita-nia estadu, funsionamentu, saida. Maibé 70 mil é imposivel. Ou hakarak 50% é alta. Agora, liuliu ho sistema modernu, artificial intelligence, servisu para artificial intelligence, maibé tenke buka alternativa. Alternativa, timoroan barak retoma vida ba servisu autónomu, servisu Koreia, ne'e mak alternativa. I la'ós de'it ba ema nia rain sai eskravu ka lae, lae. Sira balun estuda. Balun servisu maka'as, kuasa ba servisu. Sira tama osan lubuk ida iha rai-laran. Iha, portantu, ne'e kalma, ho prudénsia, ho matenek, bele rezolve. Ita-nia funsionáriu sira bele kualidade. Neste momentu, estudu be halo ne'e, avaliasaun be halo ne'e, ita-nia Funsaun Públika sei fraku em termos de kualifikasaun i produtividade. Entaun, agradese ba Prezidente Funsaun Públika, ho staff sira hotu, organiza eventu ne'e para halo briefing, ha'u mai para meza roda de'it, para hatene akompaña. Ha'u-nia mandatu, ha'u-nia papél, ha'u-nia obrigasaun, buka ona. Ha'u ko'alia ho Ministru Pedro, ho informasaun, Banku Sentrál, informasaun, Ministériu Finansas, ne'ebé nu'udar prezidente, para atende saida, semana-semana, Primeiru-Ministru, ho briefing ba Kongresu tentang ekonomia, polítika, tudu. Obrigadu. Prezidente, ohin intervensaun Prezidente preokupa mós kona-ba funsionáriu ne'ebé ho saláriu liu Prezidente, 5000. Karik Prezidente haree ba iha ne'e merese ka lae? Lae, tenke tun labele. I prezidente mós, prezidente ema barak ho estudu mós, esperiénsia, halo mestradu, doutoradu, ida ko'alia língua, mas ida la manán 5000, 3000, 4000, másimu. I tanba sira nomeasaun polítika. La'ós funsionáriu, ida foun mai ne'e, prezidente foun sira mai karik, sira tenke satisfeitu. Tanba ne'e situasaun ida espesiál de nomeasaun polítika. Mas mezmu nomeasaun polítika, labele halo fali prezidente, primeiru-ministru, prezidente parlamentu, prezidente banku. Entaun, bem, anda konkorda. Entaun, agora mós governu seidauk hamate institutu públiku ho. Não, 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 institutu públiku barak deve, sira be uluk primeiru-ministru ou ministru. Dala ruma primeiru-ministru busy loos. Depois ministru ida mai ho ideia ida ba institutu públiku para fó servisu ba partidu. I depois inventa institutu públiku ida. I depois ida la aumenta institutu públiku. Tenke hamate institutu públiku iha rai ida ki'ik hanesan Timor ne'e la iha justifikasaun. Ida ka rua bele. Hanesan medikamentu. Ne'e bele karik, buat ne'e delikadu tebes, labele buat hotu-hotu iha Ministériu Saúde, iha responsa direta, iha, ne'e, mas iha institutu ne'e, hanoin ne'e importante. Agora, balu ba ai-han nian. Entaun, Ministériu Kultura halo saida? Ministériu Solidariedade halo saida? Ministériu Ekonomia halo saida? Entaun, institutu ida ba ai-han nian. Ha'u la admira, agora ruma ba institutu autónomu ida ba ayam potong. Inventa tun sai. Ne'e mak parlamentu devia haree buat ne'e. Ok, obrigadu. Institutu públiku ne'ebé mak fó saláriu boot ne'e. Prezidente nia haree ne'e, sira hatuur duni prestasaun de servisu ka lae? Tanba ita haree saláriu boot maibé sira-nia servisu mak dala ruma. Ai, barak la. Liuliu sira be partidu mak hatama. Balu iha, la sente ke sira partidu hatama ne'e, balu top class. Iha 2022, kuandu simu posse prezidente, elementu partidu, CNRT, grupu ida, mai prezidente. Ha'u mak bolu sira duni, tanba sá? Tanba ha'u hatene ke eleisaun 2023, sira tenke ba governu. Aproveita tempu be iha ne'ebá ne'e, ha'u hatene estuda, ida-idak nia be portfólio. Kona-ba edukasaun, kona-ba ekonomia, ne'e ha'u hatene ona. I sira hotu sai. Sai duni, ida-idak duni tiha. Maibé, balu, ida sei ne'ebá, sira be kualifikasaun mezmu, ne'e. Balu, barak servisu di'ak, ho dedikasaun loos. Maibé barak liu, ita haree sira fuma sigarru. Iha uma laran la fuma, maibé iha liur, sira fuma, hemu kafé. Tuku 5 de'it, prontu, sai ona. Atu tama tuku 8, tuku 8, tuku 9. Almosu, aí pela hora 2. Presiza ke halo redusaun ba númeru. Tenke halo duni, tenke halo. Ne'e kestaun polítika, ne'e kestaun estratéjika ida tenke halo. I wainhira ekonomia la'o ba oin, oin ha'u ko'alia, ha'u hatete setór privadu internasionál, hanesan, por ezemplu, kompañia boot Japaun, loke estaleiru navál, iha Laleia Navál, sei hatama hamutuk 4000 traballadores. Sira rekruta ona enjeñeiru timoroan lubuk ida. Ho formasaun extra da sira iha Japaun, balu iha ne'e. Depois iha be fábrika, be kompañia ba solar ne'e. Iha mós iha Laleia. Ne'e mós hatama ema lubuk ida. Otél sira be sa'e daudaun ona ne'e, ida be Lecidere Navál. 20 e tal andar. Torre rua. Sei hatama ema 400. I ita-nia joven sira kontinua ba Austrália. Di'ak, Manaus hamoos, aprende inglés, iha profisaun. Buat sira ne'e mak bele tun, sira sei halai sai hosi funsaun públika. Lakleur ema lakohi ba funsaun públika, tanba manán di'ak liu iha fatin seluk. Ne'e iha mundu ne'e funsaun públika ladún manán di'ak. Ida ruma Estadu araska buka ema servisu la iha tanba setór privadu oferese di'ak liu. Sin. Entaun ita to'o momentu ne'e, mak ita sei haree. Entaun tenke adia funsaun públika nia vensimentu, kondisaun sei lae, ema lakohi servisu. Sin, Exelénsia, iha oportunidade mós ami hakarak husu de'it, ema balun kestiona kona-ba dekretu prezidente nian, kona-ba prosesu fúnebre ba jornalista senior Otélio Ota iha Metinarun ne'e. Ha'u la hatene sira kestiona ba la tira. Timor ne'e 1.400.000, bele sempre iha malu. La konkorda. Ohin ne'e, ita ba, tapi sira la konkorda ne'e, ha'u hatete. Apa, se feto, tama, ha'u maka prezidente. Ha'u lalika stress, hein to'o maiu 2028. Maiu 2027. Yes. Maibé prezidente seluk ita bele ko'alia ho prezidente seluk karik. Agora ne'e, desizaun atu onra jornalista ida. Tanba ita onra agora veteranu sira, onra duni hakru'uk sira. Maibé luta ne'e la'ós halo de'it ho frente armada, ka frente diplomátika, ka frente klandestina. Jornalista sira, lubuk ida, uluk hela. I tempu independénsia, servisu, dedikasaun, vensimentu la iha, vensimentu ba fraku loos. Jornalista ida ke fó formasaun ba nia kolega joven sira. Ha'u ko'alia ho Konsellu Veteranu, sira konkorda kedas. I tau nia iha Jardim dos Heróis. Ne'e símbolu ida. Maibé amá sira be, apá sira be la konkorda ne'e. La tira, hein to'o be prezidente ruma mai, bele ko'alia. Prezidente nia esperansa ba iha diskusaun fronteira marítima ne'e. Kona-ba saláriu, saláriu. Saláriu asli, i foin barak mós ita selebra loron nasionál, loron internasionál traballadór. Señór Prezidente konkorda ka lae kuandu SEFOPE, ho KSTL, ho instituisaun ne'ebé ke ne'e sira propoin 160. Xefe Estadu, ami ne'e oinsá, toka, oinsá. Ha'u konkorda, saláriu mínimu ne'e 170 la'ós altu, mas korresponde ba ita-nia ekonomia, ba ekonomia internasionál. I ita tau 170, sei manán menus duké iha Indonézia. Indonézia agora 200 e tal. Portantu, governu, sindikatu sira propoin ao governu, ita tenke konkorda tanba saláriu mínimu ne'e 20 e tal anos. uluk 80, 60 dólar. Agora 115, 130, ne'e? 115, ne'e? I ema sira-ne'e, iha sira-ne'e, ema manán 150, 15, 115, manán 170 e tal karik. I kontribui ba sira-nia família, kontribui ba rai ne'e. Entaun, ha'u konkorda 100%. Sin. Prezidente seidauk dekreta data eleisaun prezidente 2027. Maibé iha ema balun komesa halo door to door. Karik bainhira mak Prezidente Repúblika dekreta data ba prezidensiál? Sira halo, ha'u halo ona door to door, signifika saida? Gasta de'it sira-nia sapatu. Depois sé mak manán, ne'e? Ha'u-nia apá, Xina sira, ha'u bian, maka kontente, fa'an sapatu. I mas verdade, verdade, door to door, no. I aquilo é o tema, povu eleitoradu Timor, ne'e? Essa matéria que eu tenho. Ó bele ko'alia bá mai, ó fó osan nia simu. Dala ruma nia mak husu osan. Ai, favór, señór doutór, fó 100 dólar, ami bele bá ko'alia ho ami-nia maluk sira iha bairru. I depois, ami bele doutoradu ne'e, bá fek-been, bá fek-been, fó 100 dólar ne'e, fazia. Mas nia bá la, nia la bá halo, nia, ha'u lembra iha kampaña de prezidensiál, ne'e? Ba joven sira para loi ami. Por ezemplu, sira bá be sede kampaña de Lú-Olo nian, sira hatete, ami ema Fretilin, ami hakarak bá vota iha Suai. Ami presiza 20 dólar. Entaun, kampaña Fretilin nian fó ba 20 dólar sira, para sira bá Suai. Depois sira liu sira-nia kampaña, sira hatete, ami, maun boot nia apoiante, ami tenke bá Suai, ami presiza, dala ruma ha'u-nia ema sira, ei, bosok-teen, no, mas dala ruma, la hatene, fó tan 20 dólar. Depois sira bá Suai, sira tun tiha tasi tolu de'it. Ne'e duni ó bele halo, ne'e door to door, bá, gasta negósiu, gasta sapatu. Sin. Ha'u seidauk anunsia, ko'alia tiha ona maun boot. Tenke halo sedu uitoan. Por ezemplu, segunda semana marsu, kuandu ne'e. Nune'e, eleisaun primeira ronda, segunda ronda iha karik, segunda ronda bele halo iha segunda semana abríl. Depois iha tempu à vontade para rezultadu, Komisaun Eleitorál pronunsia, Tribunál Rekursu pronunsia, buat sira labele, tempu badak, kuandu anunsia eleisaun iha abríl, kalendáriu ne'e, mas buat ida ha'u hatete tiha ona ba ministru estatál, ha'u lakohi haree tan ida be elementu ida, rejistu iha Suai ka Bobonaro iha Lospalos. Momentu ne'e iha Dili, nia tenke halai ba nia rai, tenke muda ida-ne'e. Muda ba sistema modernu, eletróniku, dijitál, em que ó iha ne'ebé-ne'ebé, bele vota à vontade. Nune'e sira timoroan sira iha Inglaterra, iha Austrália, sira bele vota à vontade. Entaun, ha'u lakohi haree, se la halo ida-ne'e, lalika lori lei mai asina, la asina. Iha tempu iha sufisiente, osan iha, teknolojia iha para fasilita prosesu. Ha'u hatete kleur tiha ona. Portantu, ha'u espera de'it ke sistema ita halo ne'e, di'ak liu iha mundu ne'e, maka brazileiru nian. Ema hotu rekoñese, Amérika rekoñese sistema brazileiru. Sin. Prezidente, ohin mós loron mundiál ba língua portugeza nian. Karik prezidente nia haree ba avansu língua portugeza iha rai-laran ka? Língua portugeza avansa daudaun, ita haree uluk iha 2000. Ema hira mak ko'alia portugés, la to'o 1%. Agora joven lubuk ida, rihun ba rihun ko'alia. Ne'e avansa, ne'e? Konforme estatístika governu nian, 30 e tal por cento, ya. I maibé ha'u hatete katak joven sira aprende, estuda língua seluk. Ida ha'u hatete bahasa Indonézia importante, kontinua ho bahasa Indonézia. Ida fali, inglés. I kuandu timoroan, agora iha mundu ne'e, Timor mak ko'alia língua barak liu. Ema Xina sira, sira hatete ba ha'u, sira akoda, i joven estudante sira Timor, fulan neen, tinan ida de'it ko'alia mandarín mós. Koreanu mós, inglés entaun fasil, fulan tolu de'it sira hatene. Ne'e duni, tantu aprende portugés, ou, klaru, Tetun, duas línguas oficiais, ne'e? Maibé mós kontinua hakaas an ba línguas oioin. Ha'u hakarak haree Timor-Leste, tinan ruma mai ne'e, sai iha mundu, dadus iha mundu ne'e, rai ke ko'alia língua estranjeiru barak liu mak Timor-Leste.